giyói híbar bou, ar híbar uggúa morotfua, mori giyói híbar, ar mori giyói híbar uggúa zerfua. Toi 10,000 tiar miras ín honísse faiyóre boraté bóde, yián ekkán agir meherbani gorí añára háli ekkán agir hámaká zoruri zanaiyó na ammí. Mori giyói de híbar boitta bou, híbar boitta uggúa morotfua, híbar boitta uggúa zerfua. E tin zone miras 10,000 tiare honísse faiyóre miras borat óibo de, yián ekkán agir añára háli hámaká añára ekkán agir zana foribó. Wa jazakumullahu khair. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. شؤون الفتاوى للمجلس الأعلى لعلماء أركان تمام معزز ممبران وسامعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yiántu añár uggúa muhtaram báiye beci cúndor sual házir óiye. Jazahullahu ta'ala khaira. Tair sualor kúlasa óiye de, uggúa manúic mara giyé, manúic íbattún bou asé, uggúa morotfua, uggúa zerfua. Tóile manúic íbaye 10,000 tiya, yáni, rakí giyé, toi 10,000 tiya e mirasdaror mabainor mazé hondilla toksim óibo? Onorár muúntun añár báiye sualor juab loi házir óiye, فأقول وبالله التوفيق. Ar muhtaram sualor juab. E masala yiánor mazé awwalan añí hámica hoi, honó manúic mara gile, íbattú zodi honó sompotti tákile, íbar uore hoekkán ahkam, malínor uore hoekkán ahkam jari óibo. Ek nombor, ze manúic mara giyé íbare honó kofon dofon doiyar zodi no tákile, manúic íbattú mal tákile íbar malottún kofon dofon diya zaibo foila sátot, miras toksim óibar age. Yar baade dusra nomboror mazé manúic íbattú honó koros biros asé né, wajibul ada honó ciz asé né, ín adai gora foribo íbar malottún. Tesara nomboror mazé íbaye honó wosiyot tosiyot goijjé né, Allah 10 kona ciz diyo, Allah umra gorí diyo, Allah uggúa hoj gorí diyo dilla. Honó wosiyot tákile e wosiyot jari óibo sulusu malor mazé. Zedin mal rakí giyé tún tin bák gorí ek bák malor mazé ki óibo, wosiyot jari óibo. Yar baade zaiyóre bad baki mal zin asé inor mazé mirasdar ókkolor mabainot mal ín toksim óibo. Toi ehón añár murubbi sábe fusár lodde, óde manúicottú 10,000 tiya asé, miras foiyar bútore bou asé, uggúa morotfua, uggúa zerfua. Toi añí hoitam saidde honó koros biros asé né, ín adai gorí fela foribo. Zodi wajibul ada, masalan, endilla honó ciz asé né, nozor goijjé, dóro manúic goijjé, ba yáto wosiyot goijjé, sulusu malor mazé wosiyot jari óibo. Yar baade zaiyóre bad baki mal zin asé, ín mirasdaror mabainot toksim óibo. Albatta, murubbi sábe sual goijjé de sualor hísafe 10,000 tiya asé, ere ma, yáni bou asé manúicor, uggúa fua, uggúa morotfua. Tóile ítara hondilla toksim óibo mal 10,000 tiyar mazé, maye faibo de 1,250 tiya. Yáni ma mani bou eri, mori giyé de manúic íbar bou. Mori giyé de manúic íbar bou hodún faibo? 1,250 tiya. Yáni ancto bákor ek bák faibo. Zamaittún bouwe ancto bákor ek bák faibo. 10,000 tiyar mazé ancto bákor ek bák zodi goró de óile 1,250 tiya bone. Hóde dolil, Allah subhanahu wa ta'ala Kuran Córif mazé formar, Suratun Nisar 12 nombor ayator mazé, "ولهن الربع مما تركتم إن لم يكن لكم ولد." Zodi honó fuain suain no táile, bouwe zamaittún sair bákor ek bák mal fa. "فإن كان لكم ولد", zodi fuain suain tákile, "فلهن الثمن مما تركتم." Ancto bákor ek bák faibo, "من بعد وصية توصون بها أو دين." Dekó na? Honó koros biros tákile age ín ada gorí, tar baade wosiyot tákile wosiyot fura gora foribo. Toi tar baade miras toksim óibo. Ayat mazé hotá yián hoór. Tóile zamaittún bouwe fuain suain tákile hodún fa, ancto bákor ek bák. Tóile 10,000 tiyare ancto bákor ek bák goille hodún bone, 1,250 tiya bouwe faibo. Ar bad baki mal hodún asé? Ar bad baki mal asé de ki 8,750 tiya. En no na? 10,000 tiyattú zodi 10,000 thiañttu zodi one 1,250 thiañ gile goi, ar bad baki hodún tákibo? 8,750 thiañ. Tóile Kuran Córif or mazé Allah subhanahu wa taala formar, Suratun Nisar 11 nombor ayator mazé, "وللذكر مثل حظ الأنثيين." Yaáni morotfuaye dui bák faibo, zerfuaye ek bák faibo. 8,750 thiañre zodi tin bák gore, tin bák zodi gore de óile, tor mazé ek bákot foribo de 2,916 thiañ, hoto hálala? 2,916 thiañ. Zerfuaye faibo 2,916 thiañ zodi dui bák gore, 5,834 thiañ bone morotfua. Yaáni morotfua faibo de ki 5,834 thiañ, 34 thiañ. Zerfua faibo de 2,916 thiañ. 10,000 thiañr mazé ei hísabe mirasdaror mabainor mazé mal toksim óibo. Acá gorí eddúr foijjonto onora sualor juwab. هذا والله أعلم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.